الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبكم في الدارين آمين. شروط القدوة 11، ألا يعلم بطلان صلاة إمامه بحدث أو غيره، وألا يعتقد وجوب قضائها عليه، وألا يكون مأموما ولا أميا، وألا يتقدم عليه في الموقف، وأن يعلم انتقالات إمامه، ويجتمع في مسجد أو في 300 ذراع تقريبا. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في الشروط المعتبرة في القدوة. Syarat-syarat tentang cara mengikuti imam. Nah, jadi pembahasan kita ini masih seputar tentang sholat berjamaah. Sholat itu ada dua, ada munfarid sendirian, ada berjamaah. Nah, bagaimana cara berjamaah tersebut? Bagaimana sholat antara imam dan makmum itu benar-benar terhubung dan sah dan dihitung pahala jamaah. Nah, sesuai hadis Nabi, صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. Riwayat lain ب25 درجة. Bagaimana supaya imam dan makmum itu terhubung, ada hitungan pahala jamaahnya. Nah, di sini musannif menyebutkan شروط القدوة 11. Syarat mengikuti ini ada 11 macam. Yang pertama, الأول أحدها ألا يعلم بطلان صلاة إمامه بحدث أو غيره. Tidak mengetahui batalnya sembahyang imam dengan hadas atau yang lain. Maksudnya apa? Maksudnya adalah jamaah itu sah apabila imamnya ini kada batal. Bilanya batal, berarti jamaahnya juga batal. Artinya kada boleh meumpati lagi. Makmumnya batal lah, makmumnya kada batal. Lalu kayapa? Jamaahnya terputus, berarti makmumnya mufaraqah, langsung bepisah. Bejamaah. Lalu imamnya misalnya tekantut, batal lah sembahyang imam, batal sembahyang imam. Jamaahnya batal lah, jamaahnya batal jua. Maksudnya berjamaahnya, lain makmumnya. Berjamaahnya lah, lain makmumnya. Lalu ya apa? Pilihannya dua. Pilihannya dua. Pilihan yang pertama, ada yang dari makmum tadi maju menggantikan imam. Jamaahnya berarti berlanjut. Jamaah dengan imam pertama tadi sudah terputus karena imamnya batal. Imamnya batal dan jamaah dengan imam tadi juga batal karena tekantut misalnya. Nah, pilihannya ketika itu terjadi dua. Yang pertama, ada makmum lain menggantikan posisi imam, maka jamaahnya terus berlanjut, kawa dilanjutkan. Atau pilihan kedua, karena kadada yang hakun jadi imam, imamnya batal, jar imamnya, "Aku batal nah," jar. Nah, pon imamnya kah? Batal ya langsung duduk kah, kayapa kah? Bepadah kah? Bisa jua, bisa jua. Bilanya tekantutnya bebunyi pang, nah itu kada usah ditakoni lagi. Makanya bisa ke pinggir, bisa. Bisa ke pinggir, bisa maju. Pokoknya kelihatan imamnya ini batal. Insya Allah ketahuan aja kaya itu nah, imamnya batal. Makanya apa, imaman belawang itu ada dua fungsi. Satu, fungsinya memang meumpati Nabi. Jadi masjid Nabi itu belawang, belawang di peimaman. Jadi apa ngarannya nih? Bilal itu kamat, Bilal bin Rabah kamat itu bilanya Nabi datang. Bila Nabi kada datang, sidin kada kamat. Nah, datang Nabi itu langsung dari peimaman masuk. Nah, karena rumah Nabi itu pas lawan peimaman, kurang lebihnya di situ. Jadi Nabi datang, nah Bilal tuh kamat. Kada Kadang ada yang Nabi itu lawas, dalam riwayat itu disebutkan itu sembahyang Isya. Makanya beberapa ulama itu memadahakan sembahyang Isya itu, apa ngarannya nih, di mazhab Syafi'i lah, itu dikerjakan apa nih, agak malam, jam 10-an, karena memang ada hadisnya yang kayak itu. Lalu terakhir diputusakan bahwasanya yang afdol itu tetap di awal waktu. Cuma memang ada hadisnya itu, Nabi itu lawan sahabat sembahyang Isyanya tuh landung jam 10-an. Jadi sahabat itu mahadangi Nabi datang tuh teguring-guring. Nah, teguring. Ada nang mangaruh jua. Cuma itu kada batal karena duduk aja itu. Duduk, kada taangkat burit. Kan semalam itu pembatal wudu teguring kayak itu. Bilanya guringnya beduduk, kada tegarak-garak buritnya nih, kada batal. Cuma bilanya teguring, burit taangkat, itu batal. Guring, burit kada taangkat, tapi tekantut, batal jua. Tekantutnya. Cuma yang guring itu. Mahadangi Nabi lawas banar hanyar datang. Nah, datang itu yang anu tadi. Nabi lah. Jadi bila imamnya batal, imamnya batal, maka jamaahnya itu sudah terputus dengan imam yang tadi. Maka pilihannya tadi dua. Satu, pilihannya ada yang menggantikan jadi imam, bemaju tuh supaya kelihatan. Atau yang kedua, yang kedua masing-masing menuntungakan, masing-masing menuntungakan, masing-masing menuntungakan. Itu. Jatuhnya itu sholat sendiri, bukan sholat jamaah. Jamaahnya habis dah, nggih. Jamaahnya habis. Misalnya sampai dua rakaat, dua rakaat tadi itu jadi dihitung berjamaah, sisanya kada lagi. Kayak itu, itu bilanya masing-masing. Nah, bagusnya berarti yang mana? Yang bagusnya memang ada yang menggantiakan. Itu batasnya berapa langkah kalau yang mau menggantikan imam? Asal maju aja dulu, asal temaju. Kalau yang belakangnya nggak berani, terus ada yang di belakang, yang lain maju. Kada apa-apa. Berapa langkah? Kada apa-apa. Maju, kan semalam itu batis ini sebuting itu dihitung selangkah. Sebuting, nah, nah, nah. Ini selangkah. Nih, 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 batis lah. Satu, dua. Nah, itu sudah cukup. Karena ini dihitung satu, ini dihitung dua. Nah, itu sudah asal temaju. Asal temaju. Bilanya yang di tengah pang ja kada ada maju, di pinggir kada apa-apa lah. Kada apa-apa. Imamnya paling kanan misalnya, kada apa-apa jua kaytu nah. Tapi itu adalah pilihan. Pilihan itu maksudnya ketika imamnya batal, lalu ada makmum menggantiakan, itu belilihat dulu, jangan sampai tedua. Pas imam batal, aku batal ya. Sekalinya Allahu Akbar, ada menggantiakan tedua. Nah, belilihatan. Makanya posisi yang siap mengganti itu harus pas kaytu nah. Misalnya di paling kanan pang nang menggantiakan kaya apa, itu yang tersiap, kada masalah sebujurannya, kada masalah. Nah, ini sama sebujurannya, sama tuh maksudnya ini ada yang menggantiakan jadi imam, jamaah tarus. Lalu yang di belakang itu bisa mengikuti imam pengganti, bisa jua inya sorangan, kada jadi meumpati lagi. Karena imam pertama tuh batal, lalunya mufarakah aja. Itu bisa, maksud bisa itu sah aja, atau ada yang tetap meumpati imam pengganti tadi. Walaupun yang afdolnya meumpati imam pengganti supaya jamaahnya lanjut. Cuma bilanya ada yang kada meumpati, inya kada tahu ada imam pengganti kah kada, karena kejauhan. Karena kejauhan, inya gin kada tahu jua imam nih bebatalnya kaya apa. Cuma tahu inya imamnya batal. Cuma kada tahu ada pengganti atau kada. Nah, mungkin yang tahu ada imam pengganti mungkin di saf pertama aja. Maka yang misalnya di belakang kada tahu tadi, sembahyangnya sorangan, kada tahu ada imam pengganti, sah aja lah, sah aja. Karena apa? Mufarakah. Bisa mufarakahnya sebagian, maksudnya ada yang tetap meumpati imam pengganti, ada yang mufarakah atau mufarakah seberataan. Cuma bilanya kasusnya di masjid, musola atau langgar, bagusnya ada imam penggantinya kaytu nah. Lucu banar, di masjidnya hibak, pas imam batal, kada ada menggantiakan, masing-masing seberataan. Jangan kaya itu. Bilanya orangnya sedikit aja, orangnya belima baanam, lalu masing-masingnya mungkin nyaman aja pang kelihatan. Bilanya orangnya banyak, kada kaya itu pang anunya. Bagusnya kada kaya itu nah. Jujur, sembahyang Isya masing-masing seberataan. Kan kada kaya itu nah. Ya, itu bilanya yang masjid, langgar, musola, bilanya orangnya sedikit, mungkin kada terlalu masalah yang masing-masing tadi. Gitu. Jadi yang jelas, apa ngarannya nih, kada batal imamnya. Lalu bilanya kada ketahuan pang batalnya kayapa? Makmum kada papa. Imamnya kada bepadah, kada papa jua. Misalnya kayapa? Imamnya tekantut, imamnya kada bepadah. Tarus aja imamnya sembahyang sampai tuntung, sampai bulik, sampai kada bekisah-kisah imamnya. Makmumnya kayapa? Makmumnya sah ja seberataan. Imamnya maulangi sorangan karena imamnya batal. Imamnya batal. Itu yang batalnya kada ketahuan. Kada ketahuan tuh kayapa? Bekantut, bunyinya kadada, baunya kadada. Batal tapinya. Kaya itu aja. Imam makmumnya, imamnya gin asa kada merasa kaya itu, tapi yakin kaya itu nah, bekantut. Karena bunyi lawan baunya kada ketahuan, makmumnya kadada yang tahu, imamnya aja yang tahu. Imamnya ke rumah maulangi sembahyang, walaupun itu haram kaya itu nah. Cuma makmum seberataan kadada yang batal. Kadada kaya itu. Itu imamnya aja. Itu bilanya kada ketahuan. Atau jua misalnya imamnya keguguran najis. Makmumnya kada melihat, keguguran najisnya di sini. Tahi cacak misalnya, itu kan najis. Imamnya kada terlihati jua, pas tahiyat akhir imamnya hanyar melihat, makmumnya kadada, makmumnya kadada nang melihatnya. Imam haja yang tahu, sampai tuntung salam kada bepadah, imam haja yang maulangi, makmumnya tetap sah. Kaitu. Itu yang jelas-jelas kada ketahuan. Kalaunya jelas banar ketahuan, misalnya ada tahi burung gugur di sini, makmumnya melihat, nah itu maka kada boleh meumpati lagi. Kayapa caranya batal kah jamaahnya? Mufarakah, nah kaitu aja. Jadi misalnya kaya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Handak baca surah imamnya. Gugur tahi burung di sini. Makmumnya melihat, mufarakah aja kaitu. Kenapa? Bilanya meumpati imam itu kada boleh. Kenapa? Karena imamnya sudah bernajis. Najis itu pembatal sembahyang. Keguguran najis kan semalam tuh ada yang maulah batal sembahyang. Ada najis. Nah, ada najis. Misalnya itu kenapa tai burung itu? Terus imamnya minggir karena tahu batal. Nggih, nggih. Jadi yang belakang maju. Maju, nggih. Sama tadi pang kasusnya, ada yang menggantiakan jadi imam pengganti gitu. Langsung aja jadi imam pengganti gitu. Atau tadi masing-masing gitu nah. Yang jelas, afdolnya langsung ada imam pengganti supaya jamaahnya tetap jalan. Nah, itu. Jadi imam tersalah atau kayapa tuh kada terlalu masalah sebujurannya. Tinggal salahnya kayapa, solusinya kayapa, nah, kaitu aja. Bilanya imamnya misalnya salahnya di rukun, ditagur, subhanallah. Imamnya kada mendangar atau imamnya kada tahu, yang tahu tadi tinggal mufarakah, kaitu aja. Kaitu aja. Misalnya kayapa salahnya di rukun, sidin menambahi rakaat. Aturannya itu rakaat keempat, sekalinya menambahi rakaat jadi lima lagi. Nah, menambah rukun itu kan batal. Kalau sengaja imamnya kada ingat, tarus aja, kada apa-apa. Makmum yang sudah menagur tadi, subhanallah, imamnya mungkin kada mendangar, kada ingat. Makmum yang tahu itu tinggal mufarakah dengan imam tadi. Tinggal itu aja. Itu kalau salahnya di rukun. Kalau salahnya di sunnah ab'ad, kada apa-apa. Tinggal diumpati imamnya aja. Sunnah ab'ad misalnya apa? Kunut, duduk tasyahud awal. Misalnya imamnya kada betasyahud awal, kada apa-apa, umpati aja. Tuntung, apa nih, tuntung tahiyat akhir, imamnya sujud sahwi karena tertinggal tasyahud awal. Syukur dah, kada apa-apa, bagus tuh, dasar sesuai. Tapi bilanya sampai salam, imamnya kada ingat jua sujud sahwi, sah aja lah sembahyangnya, sah aja. Karena itu sunnah ab'ad, tidak mempengaruhi rukun. Kalau masalahnya di sunnah hay'at, kada apa-apa jua. Maksud kada apa-apa itu, pahala memang kurang, cuma kada perlu ditambal pakai sujud sahwi, lawan kada mempengaruhi sah atau kadanya sembahyang. Itu bilanya imamnya salahnya di situ tadi. Makanya kan di pertemuan sebelum-sebelumnya, dalam sembahyang tuh ada tiga komponen penting, ada rukun, sunnah ab'ad, dan sunnah hay'at. Yang sunnah ab'ad dan sunnah hay'at ini bilanya tertinggal, itu sah aja. Yang rukun ini itu yang bisa maulah batal jamaahnya. Bukan kada sah langsung lah, jamaahnya yang batal itu yang pasti. Tinggal kayapa situasinya. Nah, itu. Bilanya imamnya tekantut, Imamnya kantut, aku batal jar imam. Untung aku kada takantut jar makmum. Batal makmumnya. Kanapa batal? Maka kada takantut. Bapandir tu pang batalnya. Nah, batal berarti. Bisa lah yang kata bisa. Jadi misalnya imamnya batal karena takantut, makmumnya batal karena bapandir, batal badudua kaya itu. Nah, yang lain kada pang, yang lain itu berarti kada batal. Misalnya pas lagi sembahyang, lagi sembahyang. Soalnya ngiung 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 bunyi kebakaran. Separuh masjid bukahan, separuh kada. Yang batal sembahyang mana? Yang bukahan tadi ja. Yang kada bukah pang kada batal. Kada bukahnya tapi pina kaya ini batal jua itu. Karena apa? Bergerak tiga kali berturut-turut. Nah, itu ya. Itu caranya. Jadi ketika imam ada tersalah, itu dilihati di bagian mananya tersalahnya. Bila masalah sunnah haiat, sunnah ab'ad, itu tetap sah sembahyangnya. Walaupun sunnah ab'ad ditambal pakai sujud sahwi. Kalau nya rukun, dilihat jua rukunnya. Dilihat rukunnya jua. Makanya menagur subhanallah itu solusi gitu nah, mengingatkan imam. Bilanya imamnya dasar kada ingat pang, kada mendengar, ya tadi mufarakah caranya. Misalnya kaya ini, dalam mazhab Hanafi itu tegatuk bebinian kada batal, tegatuk bini kada batal. Mazhab Hanafi. Nah itu. Misalnya pas kita berjalan ke luar negeri, ke mazhab Hanafi ini tersebar di daerah India, Pakistan, Afghanistan, itu Bangladesh, di daerah apa ngarannya Turki, Asia Tengah itu mazhab Hanafi banyak. Mazhab Imam Malik itu di daerah Afrika Utara kaya itu. Mazhab Imam Ahmad bin Hambal itu Arab Saudi, Asia Tenggara mazhab Syafi'i, Hadramaut mazhab Syafi'i, di Mesir ada jua mazhab Syafi'i. Mazhab Hanafi itu tegatuk bebinian kada batal, kada batal sama sekali. Bebinian bukan muhrim, kada batal kaya itu. Misalnya imam kita mazhab Hanafi, bolehlah meumpati. Maka imam mazhab Hanafi ini meyakini tegatuk bebinian kada batal. Asal kita kada melihat sidin tegatuk lawan bebinian, sah haja sembahyangnya. Nah, itu. Kaya ini nah misalnya lah gambarannya. Ada imam turun dari rumah, nang bini salim, lalu hanyar ke masjid. Berarti imamnya batal nih sebelum turun ke masjid. Nah, imam batal kaya itu, maksud imam batal beudu nih, bolehlah tuh diumpati dalam mazhab Syafi'i? Jelas kada boleh, karena dia berhadas kecil. Nah, itu. Lalu misalnya mazhab Hanafi yang kaya itu kada batal karena meyakini tegatuk kulit dengan yang bukan mahram, bini dan lainnya yang lain, itu kada batal. Kaya apa tuh jar? Asal kadada kejadian kaya itu atau kita kada melihat, kada batal. Perlulah menakuni? Kada perlu. Mencarii pang? Kada perlu jua. Melihat CCTV pang? Kada perlu jua. Jadi asal kita kada melihat, dah dah itu. Jadi nyaman dia meumpati imamnya. Siapakah imamnya? Bilanya apa ngarannya nih, kadada kelihatan apa-apa, nah itu sah aja dah. Jadi mazhab apa jar misalnya, bila ke luar negeri pang, mun wadah kita aman-aman aja, kada ada banyak pilihannya. Wadah kita beciri aja kaya itu, nah sebelum masuk masjid kelihatan mulai jauh nih masjid apa kaya itu ketahuan ya. Kada masalah itu, kada masalah. Mestinya di luar negeri itu kan kadada beciri apa-apa. Bahanu kada tahu jua. Kaya apa tuh, asal imamnya aman-aman aja, kadada yang anu-anu, kada apa-apa diumpati. Itulah, itu yang jelas tadi imamnya bilanya batal, kada boleh lagi diumpati. Apapun hadasnya, itu yang nih. Kalau seandainya pengen aku sudah, dia membaca kayak itu, sudah memakai apa? Kada apa-apa. Asal di keyakinan kita kada menggawi nang membatalkan. Asal Jadi siapa kayak gitu kita dah. Inggih. Kita yakin sidin itu bila tagatuk bini kada batal. Dasar pengajian sidin, diskusi lawan sidin, dasar sidin. Cuma waktu handak sembahyang tu dasar kadada melihat sidin tagatuk bini atau tagatuk bebinian. Kada apa-apa. Walaupun pahamnya itu. Inggih. Walaupun pahamnya itu kada batal. Nah, kada apa-apa. Kada apa-apa. Kalau mazhabnya itu berarti salah. Oh, di Indonesia kita masuk lagi, oh, di Arab nanti kita mau Hambali. Itu bisa lah. Nah, itu apa ngarannya nih, tergantung kondisi. Jadi bahasa dasarnya kaya ini, bolehkah talfik? Talfik itu mencampur mazhab. Nah, ujar ulama fikih itu kada boleh, pada dasarnya kada boleh. Lalu kaya apa jar amun kondisinya memaksa kaya itu? Bilanya kondisinya itu kondisinya itu nah memaksa yang kaya itu, maka kawa kena disesuaikan lawan keadaan. Pas tawaf itu nah, tegatuk bini kada batal, itu ngalih banar. Jadi ada kisah urang mazhab Syafi'i di wadah kita ini dibanding Brunei itu lebih kental di Brunei. Jadi Brunei itu sebuah negara kerajaan. Jadi sistemnya kerajaan, mazhab resmi negara mazhab Syafi'i. Jadi pas tawaf itu, sambil tawaf nih kisah urang mang lah. Kada tahu kena pas pian umrah atau haji, lihati buhan Brunei. Sambil tawaf itu sakalinya beluncat satumat, beluncat. Beluncat nah, kada beluncat behimat kada. Cuma kalau pina terjajak batis bubuhan India kaytu nah. India tuh batis terbuka kaytu. Batis terbuka. Kan tegatuk sama kulit kalo. Nah, itu aja. Jadi kayapa jar menyesuaikan keadaan. Makanya umrah itu ada guide-nya sambil ditakuni ini kayapa. Pertama, kalaunya dalam mazhab Imam Malik, tegatuk bebinian itu kada batal selama kada konslet istilahnya. Kada konslet itu kadada benafsu. Nah, cuma kaya ini, bilanya maumpati mazhab lain itu harus lengkap. Lengkap tuh kaya ini. Mazhab Imam Malik berbeda lawan kita itu yang nyata banar dalam menyapu kepala. Mazhab Syafi'i sebagian kepala ini sudah cukup. Karena wamsahu biru'usikum, banya itu maknanya litab'id, sebagian. Jadi bilanya sudah ada sebagian disapu, dalam mazhab Syafi'i itu sudah sah. Tapi bila menyapu seluruh kepala itu sunnah dalam mazhab Syafi'i. Tapi kalaunya dalam mazhab Imam Malik, wajibnya menyapu kepala itu sebagian. Nah, jadi bilanya maumpati mazhab Imam Malik pang, menyapu seluruh kepala. Nah, itu tadi. Makanya bilanya memang bagusnya bilanya handak ke tulak yang ke tempat-tempat yang itu berlainan daripada wadah kita, lain daripada kita, kita apa ngarannya nih, memantau situasi dulu supaya kada bingung. Ini mazhabnya Syafi'i atau kada nih jar. Nya pina berlainan, misalnya ke Australia, mazhabnya apa nih supaya tahu kaytu nah. Kayapa? Nya kada yang langsung belain pada kita, kada sah nih, kada jua. Jadi ada yang walaupun itu berbeda, cuma masih dianggap sah gitu. Bahkan kaya ini, imamnya ini kada penyumbahyang. Imamnya kada penyumbahyang. Kenapa jadi imam jar? Nya bacaannya bagus. Bacaan bagus, pemahaman agama bagus. Bacaan bagus, pemahaman agama bagus. Ada urang nang kaya ini. Nah, penyembahyang kada urangnya. Penyembahyang kada, itu fasik dah. Penyembahyang kada, itu fasik. Nah, itu ketuju maksiat, macam-macam maksiatnya. Itu fasik dah. Bolehlah beimam, maka rambutnya panjang pulang. Maksudnya dari luar kelihatan dah kaytu nah, dari jauh kelihatan. Itu kayapa? Sah aja lah bemakmum, sah aja walaupun makruh. Sah walaupun makruh, asal syarat dan rukun itu terpenuhi. Karena kadang ada situasi yang kita kada kawa memilih imam. Kada yang multiple choice. Imamnya ini nih, kada. Yang kita kada memilih itu nah. Itu kayapa? Asal itu pas saja, maka jamaahnya sah. Jadi dalam fikih ini ada yang syarat sah atau minimal itu dikerjakan, ada yang ideal. Ada yang ideal. Nah, itu dua hal yang berbeda. Ada yang asal yang penting sah, kada apa-apa. Itu tadilah yang imamnya berhadas atau bisa jua kena najis. Pokoknya yang maulah membatalkan seorang yang sholat. Nah, itu ini apapun kejadiannya, terbuka aurat kah, gitu, atau apa gitu. Itu yang pertama. Lalu yang kedua, syaratnya itu adalah si imam tadi kada menggawi sembahyang yang dianggap belum sah. Itu kayapa? Kaya jar ulun yang beberapa pertemuan sebelumnya, sembahyang orang lihurmatil waqti. Sembahyang lihurmatil waqti itu amunnya dianggap sah, ya sah gasan urangnya itu aja. Cuma wajib i'adah, wajib maulang kaina. Contoh kasusnya kaya misalnya di bis. Bis Samarinda itu bilanya mulai Samarinda atau mulai Balikpapan, subuhnya itu di sekitar Rantau atau Kandangan, dan itu kada besinggah. Amun sembahyang subuh kada mungkin kawa kecuali besinggah di Rantau. Kaina naik motor kol pulang, kecuali kaya itu. Tapi kayapa pang caranya? Ya itu ngarannya sembahyang lihurmatil waqti. Sembahyang seadanya, menghadap kiblat kada, beudu kada, berdiri kada. Nah, cuma kaina bila sudah sampai wajib diulang. Itu kondisinya macam-macam lah, kada mesti kaya itu. Pokoknya faqidut tuhurain ini yang sembahyang kada kawa, beudu kada kawa, kaya itu, tayamum kada kawa, anu, menutup aurat sempurna kada kawa, sembahyang berdiri kada kawa jua. Nah, yang kaya itu wajib diulang. Orang yang kaya ini kada boleh dijadikan imam. Orang nang kaya ini kada kawa jadi imam, walaupun makmumnya sama kaya itu jua. Misalnya di bis tadi pulang, di muka nih, ikam sembahyang subuh lah, aku sembahyang subuh nah, lihurmatil waqti, aku sama, beimaman kita lah, itu kada kawa. Karena apa? Karena ini sama-sama sembahyangnya wajib diulang, kaya itu. Jadi masing-masing aja. Amun nang kaya ini situasinya nyaman aja pang. Kada ngalih kaya itu nah. Karena yang di jalan kada kawa beudu, situasinya agak apa ngarannya nih, jarang kejadian yang kaya itu, kada, entah besinggah biasanya atau besangu tapih belain atau tapih biasanya disediakan kaya itu. Cuma bilanya ada kejadian kaya itu kada kawa diumpati imamnya lah, imam kada kawa jadiakan imam. Itu yang kedua. Lalu yang ketiga, wa alla yakuna makmuman, kada boleh inya makmum. Kejadiannya tuh kaya apa? Inya misalnya masih jadi jamaah, lalu itu jadiakan imam, kada kawa. Kada kawa. Tiga. Yang keempat, wala ummiyan. Nah, terakhir nih, pas Isya. Wala ummiyan. Ummi ini secara bahasa artinya adalah seperti bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Maksudnya kada bisa apa-apa. Cuma kalaunya dalam pembahasan fikih, ngaran maksud ummi ini adalah la yuhsinul qiraah, yang bacaannya kada bagus. Bacaan kada bagus itu maksudnya membaca Al-Fatihahnya, rukun-rukun sembahyang. Rukun-rukun sembahyang. Nyata membaca Al-Fatihahnya. Itu kada kawa jadi imam. Jadi orang yang bacaannya bagus kada boleh bermakmum lawan bacaannya yang kada bagus, kada bujur. Misalnya kaya ini, kan alhamdu. Nah, soalnya ada nang membaca alhamdu. Nah, itu termasuk khalal, rusak dalam Al-Fatihah. Kecuali imamnya yang jadi imam nih, bacaannya alhamdu, makmumnya alhamdu jua, sama-sama kada bisa. Nah, itu berarti boleh aja beimaman karena level kada bisanya sama kaya itu. Yang jadi masalah tuh apabila makmumnya ini lebih bagus daripada imam kaya itu. Makanya apa ngarannya nih, imam nih bisu, sah lah jadi imam? Jelas kada sah. Cuma bilanya makmumnya bisu seberataan itu sah aja. Kada ada masalah. Kada masalah. Jadi untuk berjamaah ini banyak aspek yang dilihat, dari imamnya, dari makmumnya, dari keseluruhan. Sama kaya khutbah kaya itu jua. Khutbah jar masjid itu kadada suaranya. Sah lah kaya itu? Jelas ai kada sah. Hukum normal. Tapi bilanya itu di masjid khusus gasan bebuhan bisu, sah aja seberataan jamaahnya. Nang kada bisu umpat bejamaah situ, itu yang kada sah. Kenapa? Karena wajib ada suara. Nah, cuma karena ini sama seberataan, kada apa-apa. Itu ummiyan. Lalu yang selanjutnya, wa alla yataqaddama alaihi fil mawaqif, makmumnya ini kada boleh temaju daripada imam. Insya Allah nih di pertemuan berikutnya, mudah-mudahan bermanfaat.